Singx Nzung 120. Daux gaux tov Ziouv tengx biaux ndutv, maiv zuqc mienh hoic. Yie zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, yie heuc Ziouv, ninh yaac dau yie. O Ziouv aac, tov njoux yie biaux ndutv gorngv-baeqc nyei mienh caux nduov mienh nyei mienh. Meih mbuo gorngv-baeqc nyei mienh aah! Oix zuqc bun haaix nyungc meih? Aengx jaa haaix nyungc bun meih? Ninh oix longc mborqv jaax baeng nyei forng-cang laic nyei caux maaih douz nyei douz-taanx dingc meih nyei zuiz. Yie zuqc kouv aqv, weic zuqc yie yiem Me^sekc Deic yaac yiem Ke^ndaa nyei ndopv-liuh mbu'ndongx. Yie yiem nzorng baengh orn nyei jauv wuov deix mienh mbu'ndongx lauh jiex ndaangc. Yie oix taaih baengh, mv baac yie gorngv nyei ziangh hoc ninh mbuo oix mborqv jaax.